Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. Muhtaram samein, añí onorar bái Iliyas Hanif Nadwi, onorar sámne ze ekkán aziya dorhás loiyóre aiccí, yián óilde, alhamdulillah, añí uggwá dini talebe elm hísabe Bormáttu lekáfora cúru goríyore 2009 moiddé Fotiya madrasáttu dóra hadisor faragot. Yárfore 2010 edde 11 moiddé Fotiya Darul Iftattu fareg óiyore 2014-15 moiddé Nadwatul Ulama, Darul Ulum Nadwatul Ulama Loknouttu Adobe Arobir 2 bosóijja kors gorí, lekáfora céc gorí, Bangladec edde Hindustanor hoyekkán mochúr madares ólor moiddé foráibolla Allah toufik diyé. Alhamdulillah. Te ehón goto 2019 lóti zeéñtte Indiyar moiddé NRC r mosola óiye, éñtte lóti ítara bair decór ustad ólottu hédmot loibolla mazorot sár. Tóile ar sorkari ze uggwá hóraf niyot loiyóre hóraf nozor asé, íbar moiddé Rohingya musolman ól asé. Toh nizor lekáfora loiyóre alhamdulillah e foijjonto koumor fura ummote muslimar zeddúr fari eddúr hédmot goijjí. Sámneyó fura cómore di hédmot goríbar erada asé. Ziyánolla bóli onorar hañsé e hotár aroz gorídde, uggwá alem zodi endilla koumor hédmot gorér en hoilé, oinno zonottú aró hédmot muktalif óibo, alhamdulillah, zorur boro óibo. Yíanolla bóli onorar sámne ekkán ziyán dorhás gorír, yían óilde añí duwá cenel kúilli, uggwá dawotor, íba 2 bosór age lóti soler, toh Kanatut Tauhid. Yárfore e goto 1 mac lóti Dec Bidec TV hoiyóre uggwá cenel kúilli, zibár moiddé hóbor ól dec bidecor, yárfore boro boro ahám ahám mouzu ólor uore tobsora, toh zeddúr fare eddúr rucni dhalon, toh mozmun ól pec goron. Yíanor duara koumor hédmot goríbar erada. Yáttu aró bec ei cenelor maiddome nizor kissú maaci hálot thík gorí, nizor femili sola de eddúr zodi thiañ foicá Allah íbar maiddome dedde óile, fura thaim ziyán asé yían online edde offline or moiddé dawotor hamor moiddé háçai faijjum. Yá ekkán sóñço karobar ziyán fisónottú deitó laiggón, baire fol furutor duan asé, yían gorír, yíanor moiddé dilor etminan nái. Uggwá alim elóm foronor fore zibáre hoyek decór moiddé Allah foribár toufik diyé, foraibár toufik diyé, Allah salahiyot diyé, endilla uggwá manúic fol furutor ba endilla duanor hédmotor moiddé nizor kissú komzuri, ziyán maaci komzuri asé, nizor gairotore héyal goríyore ar ekzonor muhtáj noóito sádde uggwá manúicore zodi onora zeddúr faron eddúr cenel Dec Bidec TV, Kanatut Touhid, Touhid channel, e dunuware zodi onora subscribe goríyore, to nize ók ba ar bondú bandóbor hañsé subscribe goráiyore zodi modot gorí faijjón de óile, Allah pak subhanahu wa taala onorare ajore azim dibo. Allah pak subhanahu wa taala Kuran Corifor maze zendilla formaiye, "تعاونوا على البر والتقوى", bála hazor maze modot goró, "ولا تعاونوا على الإثم والعدوان", hóraf hazor maze modot no goijjó. Tóile ibin dawoti channel, dawotor ham gorónor erada hísabe onorar hañsé dorhás gorá zar. Ar noóile zodi YouTube or maze házaro manúice to gan bazonar ba faháci uriyani channel ól kúler, kintu honíkkattú endilla dorhás gorá foré de en no. Kiyá iín raite raite subscribe ói zagói, monetize ói zagói, yar fore hamai amdani cúru ó. Toi kintu dini giya óile yíanor duara bála haz hísabe goitté hoctho, etolla 10 zonor muhtaj óiyore gorá foré. Onorattú ziyán sair yían óile de thiañ foicár modot no, uggúa uggúa subscribe goríyore fottek zone kissú jinis ól nizor miyar mutabek noóile fúniyore mouka dile incállah miyar mutabek ói zaiboi. Yar fore hádis corifor maze zendilla aiccé, Muslim corifor 2699 nombor hádis, "والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه." Allaye ói bondar modot goré, ze bonda arek báiyor modot gorát táke goré. Ei hísabe onorar hañsé ekkán hát zor gorí request, onora zodi faron, ei duwa channel description or maze dunuwar link diya zaibo. To ei dunuwa channel ba Mufti Ilyas Hanif Nadwi maille ze hono giyar maze, net or maze aibo. Tóile subscribe gorí rakíle oneyo giya dawotor ham zodi soler de óile, Allah toufik diye de óile, yíanor ajor oneyo faiban. To ei hísabe ummid gorí onorare ekzon, fottek zonore ei channel in subscribe goríbolla, nizor bondú bandóbor ta subscribe goríyore, to ajore azimor bagi óibolla buli dawot diya zar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.